Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, tej me kwv tij kwv npawg, tej nkauj muam, tej me tub me nyuam nyob saum huab cua. Ntawm no kuv Tsa Xeem Muas los thaij me ntsis me ntsis tsob tshuaj ntawm no pub rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob saum huab cua tau paub tau pom ua ke. Saib tsob tshuaj ntawm no, nws yog ib hom tshuaj yuav pab tau koj muaj txiaj ntsig dab tsi. Tsis tas li ntawd, kuv yuav hais rau peb ib tsoom phooj ywg nyob saum huab cua, yog koj pom Tsa Xeem Muas thaij tsob tshuaj ntawm no, tej zaum koj yuav paub hais tias tsob no nws yog dab tsi lawm. Yog koj paub lawm, koj yuav xav tias tsob tshuaj no yuav tsis muaj txiaj ntsig dab tsi rau koj, los thov koj zam txim thiab koj muab swb kom dhau. Yog koj tus koj mob siab tshuaj, koj mloog Tsa Muas yuav piav thaum pib txog thaum xaus, seb nws yog kho hom mob dab tsi thiab yuav muaj txiaj ntsig zoo li cas. Koj yog ib tug tub ib tug ntxhais, koj mob siab kawm tshuaj, los yog koj ho tau muaj mob muaj nkeeg, koj xav siv hom tshuaj twg li pab tau koj, koj mloog thaum pib mus txog thaum xaus, koj pab tiv tam đăng ký, pab txhawb nqa Tsa Xeem Muas lub YouTube. Tsa Xeem Muas tso ntau ntau yam tshuaj, koj thiaj li pom mus rau yav tom ntej yuav muaj ib hom tshuaj muaj txiaj ntsig rau koj. Tsob tshuaj ntawm no nws yog ib tsob luam yeeb. Tej laus ib txwm yog lawv huam lawm, lawv yuav cog tsob luam yeeb no rau tej liaj tej teb nrog lawv mus tag ib sim neej. Tiam sis yog koj tsis paub siv tsob tshuaj ntawm no, nws yog ib tsob tshuaj luam yeeb coj los haus. Yog koj paub siv tsob tshuaj no, nws yog ib tsob luam yeeb, tiam sis nws yog ib tsob tshuaj yuav kho tau koj tus kab mob. Kuv yuav tham txog ntawm tsob tshuaj no yuav pab daws tau tus kab mob. Tus kab mob phem mob qias neeg, tsob tshuaj no yuav pab tau yog kam ceem kev li vam, kam ceem qhuav, kam ceem paug, mob txob mob khaum ua pob ua paug, mob txob mob ntsim, mob plab mog zoo li mob txeeb zis, mob qaib nkag, mob ib teg ib teg koj chaw mos los yog zoo li kam ib laij ib laij koj lub chaw mos. Zoo li kub qab xib tes xib taw, caus yaum, chuav leeg ntiag leeg, mob ib ce, mob plab mob duav, mob taub hau dias taub hau zoo li yuav ua kub ua no. Tag nrho ib puas tsav yam koj hnov mob hauv koj lub nruab nrog koj lub cev tuaj, yog kab mob sib kis los ntawm kev nkauj nraug, kab mob kam ceem kev li vam. Yam kab mob ntawm no nws yog ib hom kab mob nkag tau koj lub cev lawm, nws yog ib hom kab mob muaj zog thiab phem tshaj plaws. Tsis muaj ib hom tshuaj twg yuav los daws tau, rhuav tshem tau cov kab mob nyob hauv koj lub cev tawm mus. Tsob tshuaj ntawm no yog ib tsob muaj feem yuav los pab ntau ntau hom tshuaj coj los sib tov sib tim ua ke thiaj li rhuav tshem tau tus kab mob phem qias neeg nyob hauv koj lub cev ko tuag mus thiab tawm mus. Tsob luam yeeb ntawm no tsis yog kuv Tsa Muas huam kuv yuav cog coj haus. Tsob no kuv ib txwm yeej yog neeg tsis huam yeeb tsis haus yeeb, tiam sis tsob tshuaj no yog tsob pab tau kuv Tsa Muas raug kis kab mob sib kis ntawm kev nkauj nraug, kab mob phem mob qias neeg. Tsob tshuaj no yog tsob caw tau kuv txoj sia, daws tau kuv txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv. Yav tag los kuv thiaj tau cog tsob tshuaj no nyob kuv tej tog vaj tog tsev nruab liaj nruab teb, coj los pov hwm kuv lub neej txoj sia. Tsis tas li ntawd los tsob tshuaj no yog tsob tshuaj cawm tau tej me tub me nyuam coob leej ntau tug, muaj tsib rau caum leej tib neeg nrhiav dhau txoj kev tuag, dhia dhau txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv, vim yog tsob tshuaj no muaj feem nrog ua ke thiaj li pab tau neb sawv daws dim tag rov qab los lawm ib tsoom phooj ywg. Kuv Tsa Xeem Muas, kuv yuav tso tshuaj, kuv tsis yog yuav lam tau lam tso tej tshuaj ua dog ua dig uas nws tsis tseem ceeb los yog nws tsis muaj nuj nqis. Peb ua neeg nyob tiam no, koj yuav tso dab tsi, koj yuav tsum tso hom tshuaj yog hom tiag tiag, hom yuav pab tau koj tej kwv tej tij, pab tau koj tej neej tej tsa. Nws yog ib hom muaj nuj nqis, koj li tso, koj thiaj tsis tau raug ua ib tug tib neeg poob txoj kev txaj muag los yog poob txoj kev dag ib tsoom phooj ywg. Nej ib tsoom phooj ywg, tej zaum nej pom kuv Tsa Xeem Muas thaij tsob tshuaj no yuav tsis txaus nej ntseeg, thiab nej yuav xav ntaus nqi tias kuv Tsa Xeem Muas lam dag. Tiam sis tsob tshuaj no nws tsis muaj nqis rau nej lawm los nws muaj nqis rau kuv Tsa Xeem Muas. Qhov muaj nqis rau kuv Tsa Xeem Muas yog dab tsi tiag tiag? Yav tag los kuv Tsa Xeem Muas tau raug kim kab mob phem mob qias neeg sib kis ntawm kev nkauj nraug ob peb zaug, ua rau kuv Tsa Xeem Muas txoj sia yau lawm zuj zus. Tsis muaj ib hom tshuaj dab tsi yuav los cawm tau thiab los rub tau kuv ob txhais tes. Tsob tshuaj no muaj feem mus pab tau ntau ntau hom tshuaj thiaj li rub tau kuv ob txhais tes tawm qhov tuag rov los. Kuv muab tsob tshuaj no saib muaj nqis tshaj plaws, npaum li kuv niam thiab kuv txiv yug kuv, ib tsoom me phooj ywg. Tsis tas li, kuv yuav hais rau ib tsoom me phooj ywg tej kwv tij kwv npawg, tej nkauj muam, tej me tub me nyuam uas lub zij ceeb tam sim no nej tau mus ua dag ua zog nyob rau nram koob tib los yog mus ua dag ua zog rau nruab mab nruab sua. Nej yuav tsum xyuam xim nyob tsam nej ho tau raug kis kab mob sib kis kab mob phem qias neeg zoo li kuv Tsa Muas thiab. Tiam sis kuv yeej paub tam sim no peb ib tsoom me nkauj muam nraug nus tej kwv tij kwv npawg tej me tub me nyuam yeej raug kis kab mob sib kis ntawm kev nkauj nraug coob tshaj plaws lawm. Yog vim li cas kuv ho paub? Kuv yog ib tug twb cawm tau nej coob leej ntau tug thiab dhau txoj kev tuag ntawm txoj kev plees kev yim kis tau kab mob phem qias neeg ntawm no mus lawm kuv thiaj paub. Tsis yog kuv lam tsom kov txwv los yog lam hais, kuv yeej paub qhov tseeb tiag tiag. Kuv yog tus muab tshuaj rau nej txhua txhua leej txhua tus. Kuv xav tias yav nram ntej ntshai yog kuv Tsa Xeem Muas ib leeg thiaj tau raug kis cov kab mob phem ntawm no xwb. Thaum kuv los mus ua cas lub zij ceeb yav tag los mus rau niam no, peb tej tub tej ntxhais yuav raug kis tej kab mob phem no coob ua luaj. Kuv tau kho nej txhua leej txhua tus ua ntu zus tsis muaj ib hnub kuv yuav tau so. Yeej yog muaj ntau ntau hom tshuaj thiab hom tshuaj ntawm no yuav los sib tov sib tim ua ke, kuv thiaj coj los pab tau, tua tau nej tus kab mob phem qias neeg tuag mus lawm. Kuv Tsa Xeem Muas hais li no, nej yuav paub hais tias yog lawm. Nej ib tsoom me phooj ywg cov nej tsis tau raug tej zaum nej yuav xav tias kuv Tsa Xeem Muas lam dag, nyaj yuav tsis muaj kab mob. Yog nej tsis ntseeg nyob txij no nej, nej kav tsij mus ua plees ua yi, mus ua nkauj ua nraug sib daj sib deev kam tiag kom tsim nyog. Yog nej tus nej tau raug kis lawm nej yuav tsum ris siab ib yam li uas kuv Tsa Xeem Muas ris siab, tsis txhob tes mus thab hluas nkauj hluas nraug, tsis txhob sib thab sib ze nyob tsam thaum nej raug kis lawm yuav nrhiav tsis tau ib hom tshuaj los pab kho tau nej. Thaum ntawd nej yuav tag kev cia siab thiab nej yuav ua lub neej nrog txoj kev nyuaj siab tag ib sim. Tiam sis kuv yuav hais rau peb ib tsoom me phooj ywg tej me tub me nyuam, yog koj tau raug kis lawm, koj kho ntau tsav ntau yam tshuaj, ntau ntau tus kws tshuaj, tsis muaj ib hom tshuaj yuav pab tau koj. Koj yeej meem txhob ua siab deb, ua siab ze koj tuaj cuag kuv Tsa Muas, kuv cov tshuaj ntawm no yuav pab tau koj xwb xwb. Kuv yuav dam npaum 100%, los yog kuv tso siab 100%, kuv yuav muaj 10 hom tshuaj coj los sib tov sib tim, yuav kom yeej koj tus kab mob phem mob qias neeg, yuav tua tau koj tus kab mob phem mob qias neeg sib kis ntawm kev nkoj nraug koj tuag mus. Koj yuav dim txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv rov qab los nrog koj tej poj niam tub se, los yog koj rov qab los nrog koj tus txiv koj tej me nyuam nyob ua neej mus rau yav tom ntej. Kuv Tsa Muas tau hais cov lus ntawm no yog ib cov lus muaj tseeb, tsis xav yuav muab dag rau peb txhua leej txhua tus. Yav tas los thaum lub zij ceeb kuv Tsa Muas tsis tau raug kis kab mob phem mob qias neeg, kuv pom tej laus lawv tso tshuaj los yog tej laus lawv qhia tshuaj, kuv kuj zoo ib yam li nej. Kuv xav tias yuav kho tsis tau dab tsi, ntshai yuav tsis tseem ceeb, yuav tsis muaj nqis, tiam sis thaum kawg kuv tau raug kis kab mob phem mob qias neeg. Kuv mus siv ntau ntau hom tshuaj, ntau ntau yam tshuaj, txhua leej txhua tus kws tshuaj yeej kho kuv los tsis muaj ib hom tshuaj yuav daws tau, yuav pab tau. Thaum kawg kuv mus nrhiav tau niam phauj, muab ntau tsav ntau yam tshuaj coj los sib tov sib tim zoo xws li tsov luam yeeb ntawm no, thiaj li tua tau tus kab mob phem qias neeg hauv kuv lub cev tawm mus lawm. Kuv thiaj li ua neej luag ntxhi, kuv dim plaws txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv los txog lub zij ceeb no. Kuv ua neej luag ntxhi kuv thiaj li tau paub muab tsob tshuaj no coj los pab kho coob leej ntau tus tej me tub me nyuam dim tag rov qab los ua neej. Qhov kuv zoo siab yog tsob tshuaj ntawm no los pab tau peb sawv daws txhua leej txhua tus, pab tau kuv los tseem pab tau koj, pab tau kuv los tseem pab tau nej sawv daws ib yam zoo li pab kuv thiab, kuv zoo siab tshaj plaws. Thaum kuv pom qhov tseeb, kuv thiaj li paub hais tias tsob tshuaj no yog ib tsob muaj nqis tiag tiag. Koj saib tsob tshuaj no nws zoo li no, koj xav tias yuav tsis muaj nqis dab tsi thiab yuav pab tsis tau koj tus kab mob, tiam sis nws yeej pab tau koj tus kab mob tiag tiag, yeej muaj nqis rau koj tiag tiag. Nim no lub ntuj fa teb lam, kab mob kev nkeeg sib kab sib kis los ntawm leej tib neeg coob ntau lawm tiag tiag. Nej ib tsoom me phooj ywg, nej mus ua dag ua zog, mus ua koom ti, nruab mob nruab sua los nej xyuam xim ib tsoom me phooj ywg tej me tub me nyuam. Koj tsis txhob thab kuv tsis txhob thab koj, nyob tsam thaum nej tau raug kis zoo li kuv Tsa Muas lawm thaum ntawd nej yuav nyuaj siab na ib tsoom me phooj ywg. Yog thaum nej tsis tau raug nyuaj siab nej yuav tias kuv Tsa Muas lam dag lam hais, tiam sis thaum nej tau raug txoj kev nyuaj siab, nej mloog kuv Tsa Muas cov lus ntshai yuav lig dhau rau nej lawm na mog. Tiam sis yog thaum koj raug kis tus kab mob phem mob qias neeg sib kis kev nkoj nraug zoo li kuv Tsa Muas hais lawm los koj ua lub siab deb kav liam nyob txij ntawm koj, koj tsis ntseeg kuv Tsa Muas nyob txij ntawm koj. Yog tias koj ua siab ze thiab koj ntseeg kuv Tsa Muas, koj mam hu kuv Tsa Muas yuav muaj ntau tsav ntau yam hom tshuaj coj los sib tov sib tim yuav los daws tau koj txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv. Koj yuav dim txoj kev tuag rov qab los nrog koj poj lag tub se ua neej ib tsoom me phooj ywg. Txoj kev ua neej tiam no kuv Tsa Muas tau ntsib teeb meem loj tshaj plaws, nyuaj siab ntxhov plawv tag zog ib puas tsav yam, yog kuv Tsa Muas tau kis tus kab mob phem mob qias neeg kam ceem kev li vas, ua rau kuv Tsa Muas noj tsis qab pw tsis tsaug, ua neej tsis yog neej ua dab tsis yog dab, ntsej muag dub tag, yuav ciaj tsis ciaj yuav tuag tsis tuag. Twb vim yog tsob tshuaj ntawm no yog ib tsob ua niam ua txiv thiaj li los cawm tau thiab daws tau kuv Tsa Muas, tua tau Tsa Muas tus kab mob phem qias neeg no tuag mus lawm, Tsa Muas thiaj li rov qab muaj lub ntsej muag luag ntxhi los muab tsob tshuaj qhia rau peb ib tsoom leej tib neeg ua neej nyob rau lub ntiaj teb tam sim no. Nej ib tsoom me phooj ywg sawv daws, yog tias koj pom kuv Tsav Muas tsob tshuaj no, txawm koj saib tsis muaj nqis dab tsi, koj tsis tau ntsib teeb meem, koj tsis tau siv tsob tshuaj no los thov koj txhob thuam thiab koj ho zam txim. Koj tus koj ho tau raug muaj mob muaj nkeeg lawm los tsob tshuaj no yuav pab tau koj tiag. Yog koj tus koj muab tej tshuaj saib txim txiaj, muab tej tshuaj no saib muaj nqis, koj ho pab tiv tas nra kiv txhawb nqa Tsav Muas. Kuv Tsav Xeem Muas tsuas yog lam muab thaij me ntsis me ntsis li no pub rau peb ib tsoom me phooj ywg kwv tij kwv npawg sawv daws tau saib ua ke. Kuv yuav tsis thaij tag kuv cov tshuaj, kuv cov tshuaj yuav kho nej yog cuaj yam mus txog 10 yam tshuaj sib tov sib tim thiaj tua tau tus kab mob phem. Tsis yog ib hom no xwb txawm yuav tua tau, txawm yuav pab tau koj. Ib hom yuav muaj feem, ob hom yuav muaj feem, pes tsawg hom yuav muaj feem coj los sib tov sib tim nws thiaj muaj zog, muaj zog tshaj koj tus kab mob phem lawm thiaj li tua tau koj tus kab mob phem no tuag mus xwb ib tsoom me phooj ywg. Kuv tsuas thaij qee qee tsob tshuaj me ntsis me ntsis pub rau nej saib kom nej paub hais tias kuv Tsav Muas muab tshuaj thiab kho tau kuv zoo, nws yog hom tshuaj dab tsi, thiab kuv ho kho tau kuv tej kwv tej tij tej neej tej tsav nyob kuv lub zej lub zos zoo tag lawm es yog tshuaj dab tsi. Kuv yuav muab thaij rau nej tau paub tau pom hais tias yog tej tshuaj uas nej tau siv coj los haus los yog nej tau muab tsob tshuaj tsuj mus tsuj los hla mus hla los ntawm nej txhais ko taw xwb na ib tsoom me phooj ywg. Nws kuj tsis yog ib hom tshuaj yuav nyob rau saum ntuj los yuav nyob rau nruab deg, nws yog ib hom tshuaj nrog koj nyob ua ke ntawm koj txhais taw. Koj muab nws hla nce toj nqis taug tiam sis koj tsis paub siv tsis muaj nuj nqis rau koj. Koj paub siv lawm yog ib hom tshuaj yuav muaj nuj nqis tshaj plaws rau koj txoj sia os ib tsoom me phooj ywg kwv tij kwv npawg tej me nkauj muam, tej me tub me nyuam sawv daws nyob saum huab cua. Peb sib ntsib li no muaj dab tsi lwm zaug peb mam sib ntsib dua, nyob zoo nej sawv daws.